Tid wid i d-ittwalin tadwilt-nneɣ n wass-a, nhegga-d yiwet n tdiwennit akked yiwen inebgi n lḥerma, wagi d Mass aselway n unabaḍ aqbayli uɛḍil d umussu n ufran iman i tmurt n Iqbayliyen. Ahat ass-agi yid-neɣ ad d-issiweḍ ad d-yerr i kra n yiseqsiyen, ama i nekkni, ama i Iqbayliyen akk i d-yettwalin. Ad nebdu s waṭṭan iḥuzan akk amaḍal, amaḍal s umata iḥuza-t ubeɛɛuc n lkuruna, yexdem axeṣṣar. Amek tamurt taqbaylit i thegga iman-is? Neẓra texdem yakan ayen ilaq ad texdem i tikkelt tamenzut, tagi d tikkelt tis snat ara iḥaz waṭṭan-agi tamurt n Leqbayel. Azul a Kahina, azul i wid akk i d-ittwalin. Tanemmirt i Taqbaylit TV i ɣ-d-ifkan aneɛruḍ-agi ad d-nefk awal ɣef wayen iḍerrun. Aṭṭan n coronavirus d win ixedmen axeṣṣar. Iɛedda waḍu amenzu, ur aɣ-iḥuz ara aṭas. Xas ma nebges-as akken ilaq, tudrin akk d tid imi d-nger tiɣri, iẓekkren tiwwura-nsent, xedment lḥerma i wakken aṭṭan-agi ur ikeččem ara ɣer tudrin. Aḍu d-isuḍen i tikkelt tis snat, am akken imdanen bran i ṭṭbel deg waman, aṭṭan ixdem axeṣṣar. Ɛeddan 1000 n yimdanen i yemmuten yakan di tmurt taqbaylit kan, mbiɣir anda nniḍen, wid yellan di Fransa neɣ di lɣerba i yenɣa waṭṭan-agi. Sbiṭarat ččuren. Ur ufin ara imekwan imdanen yuḍnen i wakken ad ten-ṭṭfen neɣ ad ten-dawin. Tamurt ur tesɛi ara ddwa. Lḥaṣun, aṭas n twaculin i yenneḍruran ruḥen d asfel deg wacḥal yid-sen. Yal tawacult i yeṭṭef waṭṭan-agi n ikat, mi yeṭṭef yiwen, ad twaliḍ sin neɣ tlata, rebɛa n yimdanen i yemmuten. Nekkni ad nɛezzi tiwaculin-agi, nesḥussef s lbaṭel yeḍran, u nwala diɣen akit d akken adabu amhersan azzayri d win ur yebɣin ara akken tamurt taqbaylit ad tkemmel iman-is u ad terfed iman-is. Nwala d akken tella yiwet n l'ONG, une organisation non gouvernementale, isem-is Lazarouj, d taqbaylit, tewwi ttawilat i sbiṭarat i wakken ad qablen aṭṭan, abeɛda tikmamin, le gel hydrogénique, d wid imi ten-fkan, amedya i sbiṭar Iɛeẓẓugen, yewweḍ wawal ar imsulta, ar la police, din din ruḥen, nnan-as ad aɣ-ten-id-terrem akkit, wa ad tḍeggrem lqecc-agi n ikat, wa ad tekksem, ur tessexdamem ara. Amek deg yiwet n tama, lḥukuma n Lezzayer ur d-tettak ara allalen i sbiṭarat, di tama nniḍen, win ten-id-yewwin ilaq ad ten-kksen. Donc, d lmut i bɣan, i wakken ad nnger. Ad wteɣ s leqseḥ deg waya, u ad ssiwleɣ i yal taqbaylit, yal aqbayli, i wakken ad fken tayet i tuddsa-agi mi qqaren Lazarouj, u ad as-fken allalen i wakken ad tɛiwen wid akk ineḍruran, sbiṭarat, les cliniques, yakk d tudrin, tid izemren i wakken ad awint tikmamin, ad awint le gel i s ara qablent aṭṭan-agi. Lḥaṣun, nettagad diɣen akit aḍu wis tlata. Aṭas i d-iheddren dakken deg usemmiḍ-agi n ikat, aḍu wis tlata n waṭṭan yezmer ad ineɣ kter n yimdanen diɣen akit. Ihi, ay atmaten, a tiyessetmatin, telha lemḥadra. Tarda daymen, la distance, ambaɛd gar umdan d wayeḍ, tikmamin, d acu ara d-iniɣ daɣen akit, ulac n tmeɣriwin, ulac amsalem am zik-nni, neɣ tuṭṭfa ufus, ayagi n ikat, ɣas bnadem ad t-yeǧǧ, s tɣemmert kan i ttemsalamen yimdanen tura, neɣ s uwekkim akkagi nikat, d aya. Ihi, yif-it bnadem ma d agella yeṭṭef la gravité de la situation, yeɛni ad tt-ifhem, ad ifhem d akken tagnit tuɛer aṭas, u yal yiwet, yal yiwen d win ara ibedden ɣef yiman-is, axaṭer mačči ḥaca netta ara iḍur, ad iḍur baba-s, ad iḍur yemma-s, ad iḍur wid t-iqerben, axaṭer d aṭṭan yettanṭaḍen deg wa ɣer wa. Am akken drus i yuɣen tamurt taqbaylit deg waṭṭan-agi tt-yudfen akka, tamurt tazzayrit mazal ad tesɛedday tamhersa ɣef imeɣnasen n umussu n ufraniman, labeɛda ad d-nader Lwennas Ḥemzi, Ǧamal Azaim, ar ass-a atnan di lḥebs. D acu i tzemreḍ ad d-tiniḍ ɣef wannect-agi, a Mass Aselway? Twala, d tagi nikat i d tamhersa. C'est ça le colonialisme. Ayen yeɛnan nnfeɛ n uɣref aqbayli ur t-yettaf ara ar tama-s. Ḥala ṭṭer i d-ittekken seg-s. Deg umkan ideg ara d-yawi ddwayat, ara yebnu sbiṭarat, ara yefk tilelli i yimdanen ad xedmen akken iwata, di lqanun, d win yekkaten amek ara yerẓ imdanen yesɛan tiktiwin, imdanen zeddigen, imdanen ixeddmen i nnfeɛ n uɣref. Yakan deg 1980 akkenni i d-ssuffɣeɣ yiwet n taɣect imi qqaren Ibaɛtiyen, ttif ad tiliḍ d amakar di tmurt n Lezzayer, wala ma d agella tenniḍ-d tidet ɣef tnekkit, ɣef tlelli n uɣref. Ihi, ad as-iniɣ i udabu azzayri, adabu d amhersan. Oui, vous êtes des colonialistes. Vous avez occupé la Kabylie. C'est une occupation militaire, c'est une domination coloniale qui s'exerce sur la Kabylie. La Kabylie se défera de cette colonisation. Ad teqqim ddunit yiwwas. Tamurt taqbaylit ad d-tawi tilelli-ines. Gar timdanen, lḥebs neɣ qqimet, nɣet neɣ qqimet. Tafsut taberkant mazal-itt ar ass-a deg wulawen-nneɣ, u ma yemmut win yenɣan 130 d amdan, nekkni mačči d wid ara t-yettrun, nesḥussef kan d akken ur t-nesɛedda ara di ccreɛ-nneɣ. D acu, ccreɛ n umezruy yugar ccreɛ n yimdanen. U ayagi nikat, d ayen ara d-yawin tilelli i uɣref aqbayli. Ad s-iniɣ i Lwennas Ḥemzi, ad s-iniɣ i wid akk yellan di lḥebs ɣef teqbaylit, neɣ ula ɣef tmaziɣt. Ad sen-iniɣ i wid mi d-ssawlen ad ɛeddin di ccreɛ amesbaṭli neɣ amhersan, aql-aɣ ar tama-nwen, werǧin ad ken-neǧǧ. Kunwi d afud-nneɣ, kunwi d tarwa-nneɣ, kunwi d iseɣ n teqbaylit, d kunwi i d tiɣri n tlelli taqbaylit. Am wid yeɣlin di tefsut taberkant, wid inɛeggaben, wid ass-agi nikat yenḥafen zdat la justice algérienne, ula d nutni ttekkin di tiɣri n teqbaylit i tilelli-ines. Aql-aɣ yid-wen, ur ken-nettaǧǧa ara. Ɣas ad ruḥeɣ di lqahwa ar tayeḍ ad ssutureɣ duru duru i yal yiwen yellan di lqahwa, ad tt-xedmeɣ, i wakken ur ttaǧǧaɣ ara tiwaculin-nwen di laẓ, i wakken ur ken-nettaǧǧa ara mbiɣir ibugaṭuten. Aql-aɣ ar tama-nwen, anabaḍ aqbayli uɛḍil ata ar ɣur-wen, amussu n ufraniman i teqbaylit ata ar ɣur-wen, imeɣnasen akkit, ilaq ad ẓren belli yiwen deg-sen ur ttsemmiḥeɣ ara deg-s. Aql-aɣ dagi ar tama-nwen, nezmer i tegnit, xedmen ayen sen-ihwan. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ dakken nutni yerran lewhi-nsen ɣer la répression-agi nikat, ar wehras, bɣan ad hersen imeɣnasen n teqbaylit, d akken ur sɛin ara aqerruy. L'Algérie n'est pas un État. L'Algérie est une mafia politico-militaire. Ce sont des gens qui n'ont aucune vision d'avenir, qui n'ont aucune notion du bien-être de la population, qui ne recherchent pas l'intérêt général, le bien-être des populations, mais au contraire, ils ne cherchent que le bien de leur petite personne, des mesquins, wid ur yeswin wara, i yeṭṭfen anabaḍ amhersan n Lezzayer. Ihi, ur aɣ-tezmirem ara ad t-id-nɛiwed. Nekni nedda d tikli n umezruy, u tikli n umezruy d tin ara d-yawin tilelli i uɣref aqbayli, axaṭer d azref n uɣref aqbayli ad yili d ilelli am netta, am leǧnas nniḍen. Ass-agi, lḥukuma n Lezzayer txeddem ayen txeddem Fransa di lweqt-is, di tmurt taqbaylit yakan. Mačči di Lezzayer, axaṭer d tamurt taqbaylit i yewwin le mouvement national d'indépendance. Donc, d ayen i txeddem Fransa i tettɛawad ass-agi nekkat Lezzayer deg Iqbayliyen, yakk d tmurt taqbaylit. Am wakken Fransa truḥ, ula d kunwi ad truḥem. Am wakken i nettwali daɣ deg ussan-agi iɛeddan, yella-d weɛdal d isaɣan igraɣlanen gar Isṛayil d tmura n Waɛraben, labeɛda tamurt n Lmerruk. Asmi truḥeḍ kečč di 2012 ar tmurt n Lisṛayil, yemmar wawal. Ass-a ahat d nitni i yesɛan retard, neɣ d nekni i yellan di l'avance? Nekni nettwali d akken nnfeɛ n tmurt taqbaylit yella di tegmat gar-as yakk d iɣerfan n umaḍal akken ma llan. U kra n win i d-ildin irebbi-s i tmurt taqbaylit, ad s-nini ansuf yes-m, waqla yid-wen. Ass-a ula d timura taɛrabin, tid iḥesben yakan, d tinselmin d tiɛrabin, i iḥesben Isṛayil d aɛdaw yugaren akk wiyaḍ, d tid i d-yeknan i wakken yuɣal-itent-id leɛqel, i wakken ad msefhament d yiwen n lǧar yesɛan azref ad yidir am netta, am iɣerfan nniḍen. Ur ẓriɣ ara ma d l'avance i nesɛa neɣ d akken nesɛa nekni des principes. D les principes-agi nekkat, i fi nbedd, wid la sagesse, wid n rrẓana, wid n tmusni, i wakken ad nqabel liḥala. Ur aɣ-iffiɣ ara leɛqel, u mačči d abeḥri, lekruhga i d-yusan kan akkagi nekkat, ad neddu deg-s. Ala. Nekni nettwali, nebɣa ad neẓḍ tagmat yakk d iɣerfan akken ma llan, u ma d agella Lmerruk ass-agi d win niqal yella yakan yesɛa isaɣanen igraɣlanen neɣ diplomatiques yakk Isṛayil, igzem-iten deg iseggasen n 90, ass-agi nekkat yuɣal alammi d ddin. Lezzayer tezmer ad tɛeggeḍ belli yexdeɛ la Palestine i kullec, mais Ifalesṭiniyen s timmad-nsen werǧin steɛṛfen s Lezzayer, neɣ s uɣref azzayri, werǧin steɛṛfen s uzref n uɣref aqbayli, i wakken ad yili d illul, ad yili d ilelli, netta am wiyaḍ. U nekni nefreḥ s wakken tiɛiddut akked lekruhga d tid yeɣlin, i wakken ad d-ters tegmat, u ad d-ters leḥnana neɣ amsefham gar leǧnas, wala ttif tayri, wala lgirra, akken i qqaren akken deg wayagi iɛeddan. Ma ddiɣ-d kan deg wawal-ik a Mass Aselway, dɣa imi d-tbedreḍ tamurt n Lezzayer, ass-a tamurt n Lezzayer d tin ikecmen deg ubaxix, anda ur d-teffeɣ ara. Labeɛda nettwali aselway-nsen ulac-it, ur d-iban ara acḥal d aggur-ayagi, lehlak iwweḍ lḥedd-is. Tamurt tazzayrit, am akken d-nniɣ, c'est une mafia i tt-iḥekmen, u akkagi nekkat i teḍra di lweqt n Bumedyen. Bumedyen iḥkem-itt s la dictature, s la sécurité militaire, yessergagay imdanen ula di tirga-nsen. Asmi yemmut, ffren-t acḥal, tlata wagguren, d netta yuḍen, ffren-t ɣef lɣaci, yiwen ur yeẓri ara. I wakken ad, wakken acḥal ur t-id-sbanen, ur t-id-ssekinen ara di tilifizyu, i wakken ad sɛeddin, ad rebḥen ciṭuḥ n tegnit, xedmen l'opération Cap Sigli. Ceggɛen-d di Beccar, di tmurt n Lezzayer, ceggɛen-d yiwet n l'avion, ḥesben-tt am akken d tin n Lmerruk, tḍegger-d leslaḥ i les agents de la sécurité militaire, wwin-sen s timmad-nsen, di Cap Sigli, ṭṭerf n Bgayet, gar Bgayet akk d winat d Uẓeffun. Ḍeggren-d leslaḥ, umbeɛd xedmen fell-as ajernan, 15-nni d wamek i d-nnan belli atan Bumedyen yemmut, i wakken kan ad reglin les problèmes-nsen. Ula d tura, xedmen-d un faux événement, twalaḍ, nnan-d sɛeddan-t-id, il y a eu un deepfake, akken i qqaren akken, c'est un procédé, d yiwen n logiciel ad txedmeḍ, ad tesɛeddayeḍ yiwen di la vidéo, i taggara, deepfake-nni ad d-ixdem une autre histoire s tɣecwin-a, am akken tt-id-iheddren ya. U yerna nwala-t d akken, bon, amer ukan Tebboune d win izemren ad d-yini kra, tili tilivizyu n Lezzayer iruḥen ad t-id-sɛeddi, mačči d la vidéo sur un compte Twitter neɣ ara d-yini. Bon, tamurt n Lezzayer akka i tleḥḥu. C'est des clans. Gar-asen d lgirra, ur ara yeṭṭfen amḍiq n wayeḍ. U ar ɣur-sen ttmaqalen kan ɣer lpitrul. Acu ara d-yessekcem i wakken ad t-ččen i yiman-nsen. Atan nwala d akken Internet yezmer ad igzem. Axaṭer ur xellṣen ara tifaturin n Internet. Nwala belli sbiṭarat ur sɛin ara ddwayat, ur sɛin ara allalen. Ṭṭebbat s timmad-nsen sont livrés à eux-mêmes, ur ẓrin ara, ur sɛin ara s wacu ara xedmen, u aṭas deg-sen i yemmuten deg waṭṭan-agi. Ẓra belli lakul ur tleḥḥu ara, lbankat ur leḥḥunt ara, acemma ur ileḥḥu. Le dinar ur yeswi wara. Nenna-t-id yakan, le dinar ad yessaweḍ alamma yeswa, l'euro ad yeswu lǧuha kan 500 dinar. 500 dinar i yiwen l'euro. Mazal kan ad yaweḍ wass-is, mi ɣer din i tetteddu. Tamurt n Lezzayer acemma ur iteddu. D acu i izemren ad yeḍru? D akken d tibandit ara yagaren lqanun. Deg wakken tamurt n Lmerruk dayen tsenned ɣer Marikan, yakk d tmura n l'Occident akken ma llant, u Marikan testeɛref s ṣṣeḥra, mi qqaren di Lezzayer, ṣṣeḥra taɣerbit, d akken d tamerrukit, i d-yeqqimen i Lezzayer, ḥala i wakken ad tḍegger iman-is gar deg rebbi n la Russie, la Turquie, l'Iran et le Qatar. Zeɛma i wakken kan ad tqabel liḥala. Netta, win ikecmen gar tuccar n tmura am tigi nikat, werǧin ad d-yeffeɣ. C'est que l'Algérie n'est plus souveraine. L'Algérie est une colonie d'un certain nombre de pays, de puissances de l'Est, notamment pour le moment. Lezzayer n'est plus maîtresse de son destin. Mačči nettat i yettṛayin ɣef yiman-is. D wiyiḍ i yettṛayin fell-as, yexḍa-tt ṛṛay. Abeɛda tura imi ulac idrimen, s wacu i ara xedmen? Laqen-asen ad reḍlen ar wiyaḍ, wid ara d-ireḍlen, mačči baṭel. Ulac tin n Ṛebbi, deg winat di tsertit neɣ deg isaɣan igraɣlanen. Ala nnfeɛ ɣer wayeḍ. Donc, il va y avoir des contreparties très, très, très insupportables pour les Algériens eux-mêmes. Donc, ilaq ad nẓer belli d ussan iberkanen i d-iteddun. Ma nenna-d nekkni nebɣa timunent n tmurt taqbaylit, nesɛa lḥeqq. Axaṭer wigi nekkat, ce ne sont pas des gestionnaires. Wid iḥekmen Lezzayer ne sont pas des gens à la hauteur. Ce ne sont pas des planificateurs. Mačči d wid yettxemmimen i nnfeɛ n wiyaḍ. Wigi nekkat ḥala ar usegrireb i teddun ad tt-segrirben. Ihi ay atmaten, tiyessetmatin, ddwa-ines, akken i s-yenna Meɛtub, ad ncerreg tamurt. Tamurt taqbaylit, ad tt-id-nessukkes gar tuccar n temhersa, i wakken meqqar d tamurt taqbaylit ad tezdi lqedd-is. Umbeɛd, ma yeɣli wayen yellan akk i s-d-izzin, d tamurt taqbaylit ara tt-irefden, ad tuɣal, ad tesbedd. Ad tesbedd s wayen, s tmuɣli-s, s tmuɣli ireznen, s tin yerṣan ɣef tlelli, ɣef uzref, yakk d nnfeɛ n yal yiwet, n yal yiwen. I wakken ad nessali tadiwennit-agi, ad neffeɣ seg ubaxix, ad nuɣal ar usirem, anabaḍ aqbayli uɛḍil d win yebnan, iheggan yakan lsas ɣef ad tili tmurt taqbaylit n wazekka. Acu tettheggim ussan-agi d isenfaren, a Mass Aselway? Yakan, anabaḍ aqbayli uɛḍil, war allalen, ur nesɛi ara les moyens, ur nesɛi ara tadrimt am akken sɛan les gouvernements-nneɣ, nesɛa les militants et quelques donateurs, de petits donateurs, akkagi kan i d-yettaken tikwal 10000 i waggur-nneɣ, mais mačči aṭas. Sincèrement, ur nessawaḍ ara 100000 deg waggur. I wakken ad ẓren lɣaci belli mačči d wid yeṭṭsen ɣef yidrimen, ur yessumuten idrimen, ur nesɛi ara. D acu, ayen nexdem yugar akk ayen yettwaxedmen s idrimen si tama n Lezzayer. Nesbedd anabaḍ aqbayli uɛḍil, bien sûr, nexdem un parlement kabyle ala ileḥḥu, il y a une constitution tamendawt ala tt-nbennu, nɛawen la mise sur pied d'une organisation humanitaire comme l'Azarrouj, une Ligue des Kabyles des droits de l'homme, nteddu ad nexdem passeport aqbayli, nteddu ad nexdem tadrimt taqbaylit, nteddu ad nessali la justice kabyle diɣen akkit, ad neddu ar ɣur-s. Lḥaṣun, il y a le projet d'éducation nationale i yexdem Monsieur Ouarab, auquel je rends hommage, et Monsieur le Premier ministre, Mass aneɣlaf amenzu Lefḍel Zidan, wid akk yellan deg unabaḍ aqbayli uɛḍil, d imdanen iẓewren, d wid ixeddmen i nnfeɛ n teqbaylit. Tikwal, tikwal, yettili-d akka ciṭuḥ n ccwal, ilaq ad d-iniɣ yiwet n lḥaǧa. À travers le monde entier, les organisations restent, les hommes passent, les gouvernements sont toujours là, les ministres passent. Il n'y a personne d'éternel à son poste. Mais la structure elle-même, anabaḍ aqbayli uɛḍil, amussu n timunent i uɣref aqbayli, d wid ibedden. Akken yebɣu ibeddel umdan daxel-is, la structure continue. Il y a la pérennité de l'institution gouvernementale et de ses relais, de ses organisations qui la soutiennent, qui la fondent. Nous sommes très forts. Alors, win yenwan belli s Facebook ad iwet deg-neɣ, axaṭer iɛedda ciṭuḥ lbaṭel fell-as, ad iẓer belli am win yessusfen s igenni, ar wudem-is kan ara d-uɣalent. Llan wid taggara-agi nekkat yekkaten ad bḍun Iqbayliyen, gar umrabeḍ d uqbayli, gar Bgayet d Tizi Wezzu abeɛda. Le colonialisme français d-yesnulfan aya. Lezzayer terfed-it après l'indépendance, après la décolonisation de la France. Tuɣal-d la colonisation nniḍen. D acu ara d-iniɣ? Werǧin ay yeṭṭef yiwen xedmeɣ miḥyaf gar uqbayli d wayeḍ, gar uqbayli d umrabeḍ, gar wakli d uqbayli, gar temnaḍt d tayeḍ, gar udrum d wayeḍ, gar ṣṣef d wayeḍ, gar lɛerc d wayeḍ, gar tamnaḍt d tayeḍ. Ad d-iniɣ d akken di tazwara, ussan-agi nekkat, la nettaru, la nettxemmim, ad naru tamendawt n tmurt taqbaylit. Nniɣ-d di tazwara, di le discours i d-xedmeɣ, imi nesbedd tasqamut n usenfar n tmendawt taqbaylit, d akken Lezzayer mačči d tamurt-nneɣ, tamurt taqbaylit, ur nbennu ara tamurt taqbaylit am Lezzayer, tamurt taqbaylit ad tbedd s wudem afidiral. Llant temnaḍin di tmurt taqbaylit, yal yiwet ad tesɛu un parlement, ad tesɛu un gouvernement, ara yesɛun ssqef d'un gouvernement et d'un parlement national kabyle. Akkagi nekkat ara tili. Ɣef wayen yeɛnan amrabeḍ d uqbayli, axaṭer kkaten-aɣ-id akkagi nekkat s waya. D'abord, ilaq yal yiwen ad iẓer belli imrabḍen d iqbayliyen. Ur d-usin ala syihin wala sya. D arraw n tmurt, d laṣel-nsen n dinna si zik. Werǧin i d-ikki yiwen si tmurt taberranit. Wagi nekkat ad nuɣal ar umezruy, la dynastie almoravide, en 100 ans, di lweqt-is, werǧin tezgir di Melyana ɣer tama-agi ɣer l'ouest. C'est à la Reconquista, en 1494, quand il y a eu le retour des Andalous, un peu sur l'Afrique du Nord, une partie de ces Andalous s'installaient abeɛda di Delles. Asmi d-usan Iṭurkiyen, widak-nni, c'était des gens du pouvoir, ils savaient déjà gérer un certain nombre de choses, ils ont créé, ils ont recréé la dynastie almoravide, ou l'esprit almoravide de l'époque, mais c'est un esprit de résistance contre les Turcs. U kra n wanda ara yaweḍ yuna, c'était des militants, hein, qui devenaient des marabouts. Mi ara iruḥ yiwen ar taddart nniḍen, ad icax, ad s-fken kullec, il y a aucun problème, et ce sont des gens qui ont fait tenir la Kabylie debout face à l'État, face à la colonisation turque. Une fois la colonisation turque mise en échec, il y a eu la colonisation française, tewweḍ-d Fransa. Nettat, di tazwara, teǧǧa liḥala akken tebɣa, quand il a décidé, asmi tegzem d akken tamurt taqbaylit ad tt-id-tessekcem s ddreɛ ɣer tmurt n Lezzayer, imir-nni i d-yekker Meqqrani yakk d Ccix Aḥeddad, xas Ccix Muḥend Ulḥusin yebɣa ara di lweqt-nni, baqi iɛedda-t ṛṛay, tamurt taqbaylit akk tedda-d yid-sen. Le royaume d'At Ɛebbas avait supplanté le royaume de Koukou. Hein ? Et c'est lui qui a dominé, qui a mené la guerre contre l'occupation française di lweqt-nni. U la défaite de l'époque avait amené le fait que kra, aṭas n Yeqbayliyen, wid ttwaṭṭfen, ceggɛen-ten ar Cayenne, et surtout à la Nouvelle-Calédonie, wiyaḍ ceggɛen, rewlen s timmad-nsen, ruḥen d'abord en Tunisie, llan kra yeqqimen dinna, wiyaḍ ruḥen ar Ccam, ayen mi qqaren Ccam, c'est la Syrie, ce qu'on appelle la Palestine, ar ass-agi nikat, il y a un quartier di Jérusalem, imi qqaren le quartier maghrébin, et c'était des Kabyles qui étaient dedans. Ar ass-agi, il y a des Kabyles dans les camps de réfugiés palestiniens, yellan di la Syrie, di Liban. Bref, juste pour dire que la Kabylie, mi ara d-nini imrabḍen, mačči d wid iḥekmen, mačči d imrabḍen akkit. C'est-à-dire, imrabḍen s timmad-nsen, d iqbayliyen am yal aqbayli, llan kra n lecyax, d nutni i yettcaxen di tudrin ɣer tayeḍ, sselḥayen liḥala, srusuyen talwit gar yimdanen, gar tudrin, xeddmen lxir, d ayagi nikat i igan d akken tamurt taqbaylit teṭṭef iman-is, tbedd. Wasmi i walan belli Iṭerkiyen d wid yebɣan ad sɛun akal, i wakken ad sɛun laṣel di tmurt taqbaylit, ttaɣen tiqcicin, tilawin, ur yesɛin ara aytmaten-nsent i wakken ad werten akal. Imir-nna, d imrabḍen, justement, i d-yekkren, xedmen lqanun d akken, i wakken akal ur yettuɣal ara d aṭerki, tilawin ur ttawint ara akal yid-sent mi ara zewǧent, ur werrtent ara akal. Mačči d cci, neɣ mačči d tadrimt i sɛan lɣaci, sɛan kan akal d cci di lweqt-nni. Donc, ils ont rendu service à la Kabylie. Umbeɛd, asmi d-tusa Fransa, elle a contourné, la Kabylie a eu sa mutation grâce au colonialisme ou à cause du colonialisme. Ur nexdim ara am Fransa pour guillotiner ceux qui ont gouverné, la noblesse-nsen, non. Non, on s'est tous rangés, on s'est tous unifiés contre le colonialisme français et nous avons été main dans la main. Umbeɛd, après, une fois la guerre arrivée, sin d aflay, di lgirra-nni, ulac amrabeḍ aqbayli. Yella kan win ikeffɣen d amjahed d win ur yeffiɣen ara, d ayagi-nni. Asmi tefra lgirra, il y a eu un exode rural. Tudrin akk neɣlent-d ɣer temdinin. Di temdint, ulac aqbayli, ulac amrabeḍ. Yella kan le commerce i tesɛiḍ di temdint, i wakken ad qadren yis, neɣ la place di la hiérarchie de l'administration i teṭṭfeḍ, i wakken ad qadren yimdanen. U yerna, il y a eu deux phénomènes, diɣen akit, le FLN ixdem les sections, les cellules, i sent-iqqar di lweqt-nni, di yal taddart, dɣa yerẓa lecyax lǧameɛ, yerẓa kullec, yerna il a arabisé. Zik-nni, Leqran-agi nikat, i t-iɣran ḥala imrabḍen abeɛda, nutni i yesɛan lweqt, voilà, ttrebbin di wayagi nikat, y a aucun problème. Asmi d-tewweḍ Lezzayer, texdem taɛrabt, ɣran-tt akk medden. U Leqran, menwala yezmer ad t-iɣer. Ad tteffɣen-d lecyax n lǧameɛ, werǧin llin d imrabḍen, akkagi nikat, donc, le pouvoir des marabouts, la Kabylie était organisée en castes. Et les castes ont volé en éclats depuis l'arrivée de la France, puis ça a été continué par l'organisation coloniale algérienne i d-yusan deffir-s. Seg wasmi i tebda tettḥerkil tmurt taqbaylit, tekkat iman-is i wakken ad terfed iman-is, kkaten amek ara d-snulfun gar-aneɣ tiɛidut, gar umrabeḍ d uqbayli, i wakken ur nettemlil ara. Ɣur-i snat des histoires ad d-ḥkuɣ ɣef taluft-agi nikat deg imrabḍen n Leqbayel. Di décembre 91, di les élections législatives, nekk i ixedmen les meetings ula deg At Wertilan, mgal Ḥusin Ayt Ḥmed, nekk i iruḥen ar din ad xedmeɣ un meeting. Deg Iɛeẓẓugen, c'était le meeting aneggaru, la campagne électorale, où j'étais rodé, yeɛni, ḥefḍeɣ le discours-inu akken ilaq, u gerrzeɣ, u aql-iyi deg uxxam deg Iɛeẓẓugen. Le discours était parfait. I taggara, neɛreḍ-d Ɛli Ideflawen pour animer, ad d-iɣenni, u iɣenna-d taɣect-is taneggarut di lweqt-nni, imir kan i s-tt-id-yefka Muḥend Uyeḥya. C'était Muḥend ay aɣeddu, anda i as-yenna, wi yufan amrabeḍ iḥiwel-as. Ur d-faqeɣ ara, almi walaɣ la salle tekker. Imrabḍen yellan dinna, am akken, surtout les partisans, le FFS, Muḥend Ameqqran Cirifi i d-ibeddan dinna n Ccerfa, kkren-d i wakken ad sluɣen taluft. Kalmiɣ liḥala ciṭuḥ imir-nna, mais imir imir ceggɛen akk imdanen ɣer tudrin i wakken ad d-inin belli Ferḥat contre imrabḍen i yella. Ur sɛiɣ d acu i d-nniɣ nekkini, d Ɛli Ideflawen, u Ɛli Ideflawen d amrabeḍ. D acu? Imi walaɣ akken, nniɣ-as d lɛib fell-aneɣ. Nekkni s le RCD, di le RCD lliɣ di lweqt-nni, i wakken di tmeɣra-nneɣ, di lmiting-nneɣ, ad yili wawal-agi nikat, am akken d rregmat i nreggem imrabḍen. Ssawleɣ i imrabḍen, wwiɣ-d Muḥend Awecta, nniɣ-as tu vas présenter tes excuses, ad tessutreḍ ssmaḥ di taddart n Ccerfa, deg imrabḍen, imi i d-yella wayagi nikat, si tama n Ɛli Ideflawen, mačči si tama-nneɣ, neẓra, mais c'est de notre devoir de le faire, Nous sommes là pour unifier la Kabylie, non pas pour la diviser. Et Muḥend Awcta, niqal yugi taggara, fell-as talwit, hein, d win yettwanɣan kra n wagguren juste mbeɛd. Taggara yeqbel, hein, donc j'ai présenté, netta au nom de la ville d'Azazga, et nekkini, au nom du RCD généralement, j'ai présenté mes excuses à Ccerfa, parce que il est hors de question, hein, qu'on traîne ces divisions gar-aneɣ, d atmaten i nella. Tayeḍ, taluft nniḍen, asmi yekker le boycott scolaire, Saïd Saadi yugi. Ah, mačči d uqbel taluft-agi nikat. Il y avait les élections, juste après les élections, neggra-d kra imesqaɛen, le RCD ur yeɣlin ara. Yiwen deg-sen, fiḥel ma udreɣ-d isem-is, ad isgunfu di talwit, yemmut s la méningite juste kra n wussan umbeɛd. Ufiɣ-ten nnejmaɛen di le bureau régional du RCD, nekk ruḥeɣ akked Maǧid Carif. Maǧid Carif n Ccerfa, Tenqict. Newweḍ ar dinna, ufiɣ-ten la heddren, imrabḍen, axaṭer wagi nikat i d-yeqqimen akkagi, kat ur yeɣli ara, am axṣim-is d amrabeḍ n Dda Dibed. Akken i sliɣ i lehdur-agi, sḥusfeɣ s yiman-iw. Nniɣ-asen, ad ken-ḥebseɣ dagini, tura kan awalen-agi d-tennam akkagi kan. Ur ten-qbileɣ ara, u ad wteɣ s leqseḥ deg-sen, nekkini, en tant que membre de l'exécutif du RCD, je vous interdis de tenir des propos pareils zdat-i, u yerna, pour marquer le coup, je ne participe pas à votre réunion. Ur ttekkiɣ ara di la réunion-nwen, nekk aql-i d-ruḥeɣ. Kkreɣ ad d-ffɣeɣ, Maǧid Carif yenna-yas, ttxil-wen, nekkini ma teǧǧam-iyi ad qqimeɣ, ad qqimeɣ. Lameɛna nekk d amrabeḍ. Et umbeɛd nekcem-d akkenni. Tis tlata, nekk akked Saïd Saadi. Asmi kkreɣ le boycott scolaire, yugi, ur yebɣi ara i wakken nexdem le boycott, mi nekkini décidiɣ-d i wakken ad t-xedmeɣ akken yebɣu yili lḥal. Akken ur yesɛi ara les arguments ara d-iqabel contre le boycott, yenna-k ilaq ad teẓreḍ belli wagi nikat ad yeqqim deg umezruy. U mačči d xaṭer d Saïd Saadi neɣ, ass-agi nikat, semḥeɣ i wayen akk yellan, ku d-uqar lmeɛna, u tamurt taqbaylit tourne la page. Netta s timmad-is, il a tourné la page de toute son histoire, maɛlic. Yenna-k uqbel tamurt taqbaylit ad tefru taluft n tmaziɣt akked Lezzayer, ilaq ad tefru di tlemmast-is taluft n wemrabeḍ akked uqbayli. Acimi seg wasmi tefra, ḥala imrabḍen i yuɣalen d les ministres, i yuɣalen d liwali, i yuɣalen d les chefs de daïra. Nniɣ-as a Saïd, tu peux te lancer dans de faux combats. Je ne te suivrai pas. Yenna-k, de toute façon, ad twaliḍ amek ara d-ɣlin fell-ak di le boycott-agi nikat, nniɣ-as seg ara d-ɣlin fell-i, ass-nni ad d-jawbeɣ. Le FFS va te casser, am akken le FFS d amrabeḍ, quoi. Nniɣ-as seg ara d-yeɣli le FFS deg-i, ad d-rreɣ awal. Taggara le FFS ifka-yi-d afus i wakken ad nexdem le boycott scolaire. Werǧin ad xedmeɣ miḥyaf gar uqbayli d wayeḍ. Ma d agla d taluft n Bgayet d Tizi Wezzu. D Fransa, en 1871, mi tekker lgirra menée par le royaume d'At Ɛebbas, mais qui a entraîné toute la Kabylie. Et le royaume d'At Ɛebbas, nniɣ-d belli, il a supplanté le royaume du Koukou. Et quand ils ont vu la catastrophe, d acu i xedmen Iṛumyen? C'est là qu'ils ont créé la petite Kabylie et la grande Kabylie, u ten-interdit i wakken ur ttemnasaben ara wway gar-asen, yiwen ur izegguj deg udrar akkin neɣ deg udrar akka. Ilaq gar-asen kan pour créer une nouvelle identité. Asmi i d-nniɣ yemmut Bumedyen, s timmad-nsen, yiwen seg wid ixedmen ayagi nikat, isem-is Yeḥyawi, yettekki, c'est un agent de la sécurité militaire, yettekki di taluft-nni n Cap Sigli, ixdem-d lḥebs mad, soi-disant, asmi d-yeffeɣ, as-iqqar, werǧin ad tamneḍ agawa neɣ mmi-s n Tizi Wezzu. Il était chargé de transmettre un message de division. Asmi xedmeɣ, asmi ṭṭfeɣ akk imdukal, nexdem-d, nessuli-d le MAK, aswir amenzu le MAK. Ttwaferneɣ d aqerruy. Din din, nniɣ-as, puisque nekkini di Tizi Uzzu, ilaq le secrétaire général, bessif, ad yili si Bgayet. Wakkagi nikas, nniɣ-asen, désignit-d kunwi yiwen. Ur msefhamen ara wway gar-asen, nekkini i iruḥen ssawleɣ-as i Mulud Mibarki, argaz lɛali, sbeddeɣ-t secrétaire général. Deg wass-n, d nekkini ttɛassaɣ ɣef waya. Asmi nexdem Anavad Aqbayli Uɛḍil, le 10, le 1er juin 2010, j'ai tout de suite élevé Lyazid Abid en tant que vice-président. Et quand j'ai décidé de passer à la forme du président et du Premier ministre, le Premier ministre que j'ai choisi, c'était Lḥasen Ziani. Et après, il y a eu, asmi démissionné Lḥasen Ziani, il y a eu Zidane Lefḍel, qui est de Tubiret, hein, qu'on a toujours oublié, hein, que kra ḥeqren-t akken Tubiret, eh ben, ils ont donné un homme de stature étatique, hein, et je l'ai mis à la place du Premier ministre. Il est Premier ministre à ce jour. Je ne peux pas accepter wakken yiwen ad yebḍu gar Bgayet d Tizi Uzzu. D atmaten i nella, ma neddukel, nezmer-asent akk, ma nebḍa, aql-aɣ akk nemmut. Ihi wid yekkaten ad bḍun gar-aneɣ, ẓret belli xeddmen i nnfeɛ n temharsa tazzayrit, i nnfeɛ n yimesbaṭliyen, i contre taqbaylit. D ayagi bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Tanemmirt. Tanemmirt a Mass Aselway, tanemmirt i kečč i d-iqeblen leɛraḍa-nneɣ ass-agi, tiliẓri n Teqbaylit TV. Neǧǧa-ken di sser d liser, ar timlilit.